أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, desya jaroe ngon desya gaki, desya bibi ngon desya mata, desya hati nyang tersembunyi, kadang mendengki, mencaci maki saudara nyang seiman seagama. Ya Allah, neupeuamphon desya keudua ureuëng syik kamoe, sebagaimana gobnyan ka neupeulahé kamoe, ka neudidik kamoe dari ubit sampai kamoe dewasa. Ya Allah, neupeuamphon desya gurée nyang ka neubri iéleumé keu kamoe dumna. Susah deungon seunang neurok ié mata, sunggoh han ék kamoe balah jasa. Neubalah, ya Allah, beuseutimpa deungon nyak. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, Droeneuh keuh Maha Peungaséh lagi Maha Peunyayang, hana neupiléh kasih ban bandum neusayang. Neugaséh sayang keu kamoe, ya Allah, neubri taufik dan hidayah keupada kamoe. Neupeutunyok kamoe jalan keubeunaran, bék jalan keusesatan nyang Droeneuh murka. Ya Allah, neubri keu kamoe beusabe di dalam taat, beudalam ibadat seuumu masa. Neubi maté kamoe di dalam ibadat bak malam Jumaat buleuen puasa. Ya Allah, neupeumaté kamoe di dalam keuadaan husnul khatimah, bék neupeumaté kamoe di dalam keuadaan su'ul khatimah. Ya Allah, neubri keu kamoe até kamoe nyoe beugleh, bék na teuiréh sifeuet teukabô dengki ujub deungon ria. Ya Allah, neubri keu kamoe akhlak kamoe nyoe beujroh, neubi suri dan contoh tauladan akhlak Rasul nyang mulia. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neupeuseulamat iman kamoe dunia wal akhirah. Ya Allah, ya Ilahi Rabbi, neubri keu kamoe raseuki nyang haleue, bék roh kamoe pajoh nyang teucue nyang jeuet keu riba. Ya Allah, neupeuteutap akidah kamoe di ateueh golongan Ahlu Sunnah wal Jamaah, bék neupeupaleng akidah kamoe di ateueh golongan bid'ah nyang dalalah. Ya Allah, neuteurimong seumbahyang kamoe, neuteurimong puasa kamoe, neuteurimong zakeuet kamoe, neuteurimong doa kamoe, neuteurimong mandum sigala jeunèh ibadat kamoe. Neupeumeu'ah ateueh keusalahan, neupeuamphon mandum desya. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Allahumma anzilir rahmata was salamata wal barakata ala madrasatina bi barakati syahri maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, Allahumma, Allahumma anzil rahmata was salamata wal barakata wal afiyata alaina bi barakati syahri maulidin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.